Kala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Measured by price, but by meaning. So, each presenter, andam na ba atong mga 18 treasure? Dance like nobody's watching. Feel the music in your soul. Let your worries slip away. It's time to take control. Hands up, sky's the limit. We're lost in this groove. Queenie de la Peña Terol, proudly represented the beautiful country of Philippines! Inawa ko ng energy. Okay, so ako ang gift sa tuwang debutant is gihanga ko dito nga moment. Chansa. Bag. Why bag? Because a strong, independent woman. Again, damat yun ako ni. Eh, para ma-pressure mo. Because a strong, independent woman doesn't just carry a bag. She carries her future. And I thank you! Okay, ma? Ready na ba ka? Ikaw sunod. Another 18 treasure from Marilo Dintero. Dance like nobody's watching. Feel the music in your soul. Let your worries slip away. It's time to take control. Dance like nobody's watching. Feel the music in your soul. Let your worries slip away. It's time to take control. Hands up, sky's the limit. We're lost in this groove. Heartbeat starts to mimic every move. Good evening sa tanan. I am Marilo Tirol from asa ganyan man? Singapore. Di na ako magbibisay in English kay alasan ko nilang. Okay, so para ko ikasulti mo say ang akong ihatag sa imo. Kukuot na lang ko sa kong bulsa kay wala ko'y gibit-bit alang kanimo. Happy birthday! Pa, wala pa tayo 18 blue bills ha, pero nanay nag-blue dira. Next candidate, we have Ginamil S. Barsal. Dance like nobody's watching. Feel the music in your soul. Let your worries slip away. It's time to take control. Dance like nobody's watching. Feel the music in your soul. Let your worries slip away. It's time to take control. Hands up, sky's the limit. Good evening, everyone. I am Jenny Melas Barsales from China. Anong idol ako ang China? Kay Kuan, gamay mata pero dako kita. Okay. Ang regalo kay Sai is kasya yun siya kay practical na kay takalan no. Para mas ganahan siya kay siya na mag-vote siya. Shadows in the street lights, dancing through the night. Feet just won't stop moving. The city comes alive. Big drops and we're soaring. Never felt so free. Lost in this rhythm, just you and me. Good evening, everyone. I'm Lorida Tipaimalan from Singapore. Shy, akong gift sa imo ha. Magwapag yung ka ug mahungot ni Amy. Happy birthday! Dance like nobody's watching. Feel the music in Candidate Mary Joy Argalar. your soul. Let your worries slip away. Athena Fernandez. Another candidate Eileen Saluman. It's time to take control. Dance like nobody's watching. Feel the music in your soul. Let your
akong gift is kaning nag-represent gid ni kung kinsa ka as a person kay lagi kinsa day ka kay everyday nako kay makita ka nagit kay ngani morning ikip gyud ni kay para gid ni sa imo. Sky's the limit. We're lost in this groove. Heartbeat starts. Esa May Calderon. What's the limit? Every move we choose. Candidate, Mrs. C.V. Suarez. Stars above us shining, mirroring our strides. With every step we're finding an endless ride. May gabi sa tanan. Ano na mo buat bagatag lang niyo dapat generic tasyo siya. Kani akong gift, sudlanan ana. Amit yun mo siya. Kamutif ni sa imo hanggang. Happy birthday! It's like nobody's watching. Feel the music in your soul. Candidate, Michelle Agatino. Let your worries slip away. It's time to take control. Dance like nobody's watching. Feel the music in your soul. Candidate, Nina Jesseline Laday. Let your worries slip away. It's time to take control. Hands up, sky's the limit. We're lost in this groove. Heartbeat starts to mimic every move we choose. Mayong gabi sa tanan no. Ako dahil si Giseline Laday. Same thing daw. Japan. Ate Shai, happy birthday. Akong gift para sa imuha. Lasag-asag ka, dili ka kalimot sa imuha. Bye. It's like nobody's watching. Feel the music in your soul. Let your worries slip away. Candidate, Greasy Mar Saliman. It's time to take control. Dance like nobody's watching. Feel the music in your soul. Let your worries slip away. It's time to take control. Hands up, sky's the limit. We're lost. Hi, Shai. Hello, everyone. My name is Gresemar Soliman, and I'm from UAE. So, Shai, my gift for you is very important. Wow! Useful kay ninin mo siya mag-college ka. Pwede man ako to afford ang bag ng sa... Kanang akong wish ay mo is padayon sa paglambo sa mga pangandoy sa kinabuhi man tag matupad nimo. Paminaw ba yun nila ate? Kabalo dyan ka, unsa na sila? Proven and tested. Thank you sa kanunay nga tabang sa mua since diri ami nagpuyo sa una. Si Shai Shai is kanang ano siya, very sa una pa lang nani siya sa kanang drami nagapuyo sa Tikas Balay, nani siya perminti sa mua. Isa pa ang mga anak ato. Si Zai every gani kinatay nga to siya pandemic nga naa siya sa amuang siya akong kaalalay nga magbantay sa amuang anak, siya ang magpatulog, di na mo wala si Zaik sa iya every time and hour pakitaon dyan na niya. Thank you. And again, happy 18th birthday padayon sa imuhang mga wishes sa kinabuhi. Wala happy ganita no, niya mag-cry na pod. Shadows in the street lights, dancing through the night. Feet just won't stop moving, city comes alive. Good evening, everyone, and good evening sa'yo, Kish. And I am Ami S. Bustamante and proudly representing the air of nature's country of Switzerland. So, so, daghan na dyan ni Kish.
So this gift kay first this rapper is represents the darkest and the star because even if the darkest moments in my life you still shine like a star. And yeah, makita man nimo sa sky wala yung stars di ba? Kinaaman ka diri karon. And bitaw this gift is represent the girly feminine girl you are. And Kish, happy birthday, wish you more candles to blow and birthdays to come. Thank you so much, Kish, and continue to serve God. Big drops and we're soaring. Never felt so free. Lost in this rhythm, just you and me. Proxy day ko sa akong mama no. So this gift is dili siya totally nga gamiton pero everyday gini mo siya madala. Masudlan siya make-up. Hello? Masudlan og kwarta. Magamitan si mong kwarta karon. Tunga ta. Tara siyang bag na siya nga color pink na ribbon. Dance like nobody's watching. Feel the music in your soul. Let your worries slip away. It's time to take control. Dance like nobody's watching. Feel the music in your soul. Let your worries slip away. It's time to take control. Hands up, sky's the limit. We're lost in this groove. Heartbeat starts to mimic every move we choose. Mayong gabi sa tanan. Ako si Nilda Dalipe from Vietnam. Nana Vietnam. Kay moadto mi og Vietnam kay among isoroy si Lovely. Nagpalahig yun ko ani akong regalo. Kay kanang lami gyud kay pagtulog ani dayon. Anay sa nina nga laag. Oh, matog Vietnam. Hindi mo ka matog ka kanang Vietnam ug asa ka mo adto. Kay akong istorya sa imo. Puson ka sa imong pag-eskwela. Maminaw ka sa advice sa imong mama, papa. Nga makahuman ka po sa imong kanang pag-eskwela. Happy birthday. Stars above us shining, mirroring our strength. Next candidate, Maria Queenie Marsales. With every step we're Next, Jamila Tumara. finding an endless ride. Dance like nobody's watching. May gabi everyone, mo inform ani Shy. Magpuyo naman ko sa gilid. But anyways, I am Jamila Tumara and I'm from the beautiful country of Korea. So kanya ako regalo sa mo kay hiling mo kag makeups, di ba? Basta mo na to. Regalo na ko sa mo diri Happy birthday, Shy. I love you. Our last candidate, Gracie May Saliman. Feel the music in your soul. Let your worries slip away. It's time to take control. Dance like nobody's watching. Feel the music in your soul. Let your worries slip away. It's time to take. Sabi ko halimtan guys, kay parehong pangalan sa awate. Gracie May ko siya, Gracie Mar. Oh, na-explain pa siya. Ako, tama, Gracie May Soriuman ko. Tapos our regalo kay Shai is something, if mag-agi siya sa inyo, something may nungdungan niyo siya. Si Shai rin. Thank you, happy birthday. Blue Bills! Yan ako ang ato ang mga Blue Bills. Giver of the 18 Blue Bills. Ladies and gentlemen, our first giver of the 18 Blue Bills, Engineer Ellie Marjan Ditano. I was standing in the corner, fading to the back, feeling like a stranger in a sea of black. But then the melody hit
og sayaw. Suddenly the room was spinning. So come on, let's dance like nobody's watching. Let the rhythm take More! Pangboy na mano, kaya na. Pangboy na mano. More! Higher, bunker! Higher! control. Ain't no stopping. Feel the music deep inside. Let it set you free. Won't you dance with me? Picture! Naman. Uy, message naman. Salamat kayo sa pag-anahin ninyo, ha? Sa sunod ko ay minyo na na ako ihagaw. Partida ha, di pa siya hubog ana guys. Partida na. Thank you, ya. Alright! Ladies and gentlemen, Mr. Ronald Christopher Nere of the Department of Agriculture, Mindanao Exclusive Agriculture Development Project of Project Support of Dance floors a canvas, our bodies the paint. In this rhythmic expression, no need to feign. A symphony of motion, a sweet serenade. Let's get lost. Kaya ko kuha, nasa tubangan. Ya, sayaw daw! Uy! Sobra na. Lawan. My message lang to Tisha is, happy birthday and wish you all the best in life. And pasalamat ko kay every time huli ko bukod ng Pandabaw, din di ko mapit. So sila hiniwata ko, iya, kape. Hayag! Ano na lang? Sa sunod na lang. Muna igatag ako ang auditor o kako. Okay ra. We have Engineer May Grace A. Dalipi. Asa naman tumutapad? Ay, nawala na. Kabalo na siya. Siya sunod. So, why pabor-pabor? Taruhan tayo. So come on, let's dance like nobody's watching. Let the rhythm take Ako magsusi sa sakyanan. Unang man akong baon, pinilihan na lang sa ako. Tama, ma'am! May gabi sa tanan ako na si Igsoon na itong isa ka-engineer. Umuwis lang ko. No, dili mahayan akong pan. Kumansakyanan. Kaya, happy birthday. Ang mga lang ganun eh. Ganyan ka po. Happy birthday! Apol, mahabol niya. Mr. Warren B. Pantinople. control. Ain't no stopping. Feel the music deep inside. Let it set you free. Won't you dance with me? Happy birthday, Shai. Dance floors
a canvas, our body's the painting, this rhythmic expression. No need to feign a symphony. Marilyn Dito Alba. The emotion, sweet serenade. Let's get lost in the music. Let the worries fade. I'll step out of the shadows into the light. The melody weaving the rhythm, igniting the night. No more a stranger, but a part of the sound in the song that May gabi sa tanan, ako si Marilyn Dito Alba. From Japan. Kaya, happy birthday. Alam, basta from Japan ba yan kay isa kalapal? adventure, our spirits unbound. So sway to the Our sixth giver, Mrs. Joy Jean Delivery. rhythm like waves in the sea. Let the music unravel, set your spirit free. Feel the end. Sa tanan, ako din si Joy Jean Dalipi. Wish na ko sa mga siya is good health, tapos we hope na makamang kasi ng paskwela. Thank you. Jesus, let it carry you away, away. Won't you Mr. Mark Anthony Borsales. join the dance? Let the music play as a song. Our next giver, Normal Joy. I was standing in the corner, fading to the back, feeling like a stranger in a sea of black. But then the melody hit, the beat kicked in, and suddenly the room was spinning, spinning. So come on. May gabi sa tanan, may gabi say happy 10th birthday. Ako lang ako wish ay kuha matuman imo pangandoy sa kinabuhi o kang akong mga pag-ampo nga magpadayon matupad nimo ang imong mga pangarap o kanang malampuson ka sa imong pag-eskwela o continue serve sa atong Ginoo. Oh, happy birthday. I love you, sir. Let's dance like nobody's watching. Let the Mrs. Catherine Jan Citroen. rhythm take control. Ain't no Our next giver, Mr. Richard Paimalan. stop it. Feel the music deep inside. Let it set. Tama-tama, Jud siya nga dako-dako ang naguna kay wala ni tambong ang Normal! Orgina Noria Sr. That you are free. Won't you dance with me? Mrs. Rowelyn Ritada. Dance floors a canvas, our body's the painting, this rhythmic expression. No need to feign a symphony of motion, sweet serenade. Let's get lost in the music. Let the worries fade. I stepped out of the shadows into the light. The melody weaving the rhythm, igniting the night. No more a stranger. Ako din si Rowelyn Riquina, partner ni Ali Suarez. Why mo sige itong hire, gipuna na ko 100. Happy isang dili happy para sa happy birthday siya. Wish na ko nga, makapok din mo mga pangandoy sa kinabuhi. But a part of the sound in the sonic adventure, our spirits unbound. So sway to Inga Pukong. Jonar Kapukong. Ninong. Siya, pang Indian kasi yung mga ninong. Ninong Martin Lapi. Wala. Okay, ang last resulta. Technical Surgeon Andres M. Contemplo. love rhythm like waves in the sea.
the music unravel. Wala tong last ako bitawag. Aday ko'y nakalimutan. Pero dili pwede malimot-limot. Our next giver, Mr. Alvin F. Suarez. Set your spirit free. Feel the energy surge, let it carry you away, away. Won't you join the dance? Let the music play. As a song. Salamat, tontak ko kaya hapit nalimtan ba? Ay, kakak ko kaya ikan buong Indonesia. Terima kasih mas, terima kasih mas. Sa Indonesia, pato, salamat sa iyong pagkaon. Wag yung kaghatag ka sa saya. Wala yung paghigugmayat ko lang ang inay. Wala yung pila na ko ihatag. I was standing in the corner, fading to the back. There is anyone else who would like to extend their blessings through our 18 bluebills? You are most welcome to come forward. Na-extension. O, so katong sa gusto mo hatag at tumutiri sa atubangan. Okay. Bonus song. Feeling like a stranger in a sea of black. But Wala man ko yung ticket o passport. Kataglan ako kung ticket si mo. Napaisa. Wala man kayo blue. Yellow na lang. Ako kuwasay. Ako pala kay Shay kay maminaw lang ko sa hayo niya. Padayon sa pag-ibig. and the melody hit, the beat kicked in, and suddenly the room was spinning. So come on, let's dance like nobody's watching. Let the rhythm. Say, happy birthday, Say. Yan. Padayon sa serve sa OFC. Kaya ikaw, gihim mo nilang model sa mga youth. Salamat, Say, and happy birthday. Thank you, Mr. Nicolasismo. Don't take control. Hoy! Feel the music deep inside. Let it set you Wait, okay na! free. Won't you dance with me? Dance floors a canvas. Okay. Unya na kay moment, ha? Events account. Murag tiba-tiba ka karon, girl. Another round of applause to all the generous ninangs, kuya, ate, family, friends of Keisha Camille Suarez. Uy, pwede kayo Gcash. Nakay mo hapon. Sige, go! Ladies and gentlemen, Mr. Lord Adrian P. Suarez. Ayaw na yung pa-iba. Body's the pain in this rhythmic expression. No need to feign a symphony of motion, a sweet serenade. Let's get lost in the music. Let the Uy, masapan, magsanta ninyong ina, may tagani nag-continue serving the Lord. Unsa rin? Wala na yung habol? worries fade, I'll step out of the shadows into the light. The melody weaving, the rhythm igniting the night. No more a stranger, but a part of the sound in this sonic adventure. Our spirits unbound, so sway. Nakoy, dugang sa imo mga kay
di paglaag akong ihatag sa imo ha. Kailangan pang sali. Additional allowance dito. Ayong pagtutulog, kailangan pumunta ng ihatag sa imo ha. Kasi po gulay kay. Tagal pa po gulay. Ay, nakay gulay. Thank you. Love river like waves in the sea. Let the music unravel and set your spirit free. Napay mo habol! Napa? Ako? Matinding pangangailangan lang, Sir 948-9151-646. Nalista? Kung wala, i-check ko ninyo. Senda tong number. The beginning of abundance and wisdom in handling life's blessings. 18 years ago, you didn't just gain a daughter and a sister. You gained a forever responsibility to love, protect, and guide. And now look at her. She is no longer the little girl who needed help crossing the street, but she will always be the little girl who needs your prayers. So, let's hear a message. Let's hear a message. Message tayo. Sige, picture sa. So, the first place, happy birthday to you. I just want to say that happy birthday to you, our Onika Iha, and isa na lang ulit nun ha. Di na mo magsupok-supok sa inyo ha. Si Sheshe mo this kanang grabe ni kabaldita gid bay. Tinuod pero isang ba kung sa palangga kay namo di. Isa yung nagtondo wala na eh. Wagi gid sa mga pero hindi ka pugaw ni Soy. Pero kami may mo kay yaman ang pagbuot, di mo na muna mapuglan. Basta gugma lagi mo daw, kung ito yun dia. Walang kaya na mo no, bisag kung saan. Pero, kami ni may mo kay. Nakalimot. Magpadayon nyo sa inyong mga pangalan doon na kami always diyan na mag-support sa inyo and Cinderella dreams are soaring high, believing in miracles, wishing on a star. palangga mo yun yung nibatawag sa kahit isa nga nihilag isa sa kuha. Sa kuha ko nga, yan, di naman ko nimulab. Tugtog niya ba eh? Ano sa kuha ko? Di na ako siya lab. Stick to daw ito sa iya. Makalagi, yun ako siya balo. Masya balo nga, hindi ko gusto ito. May makakita ko ba? Ano ko? Walang gawin yung nabatawag. Ana yung ano. Bala, di ko maguya-buya. Basta matawang lang yung batawag yun. Gusto lang ako
Isa akong gawalinan. Okay, thank you, Kuya Mark Florence. Next, Kuya Mark Adrian. May birthday si mo ah. May makapitong sa kulang. Panikamot lang sa mga pagalingon. Tulong, kumakamat pa. Kabayo sa mga papa, ako. Kung sa mga mabot sa mga boy. Padayon lang sa mga andoy. Soy, di ba siya ka na mapugnan, Soy? Wala. Isa iyapi yung kamot. Bisang kugma dyan. Wagi. Dati, wala. Di mo na. Dahil, ako lang. Dahil, Soy. Padayon lang sa imong pagkikuhan. Pagka maayo sa kuha, bisang kapagpupod ka, bisang palungagon lang. Pinuot na. Hindi ka na siya mga mabot. Dan, yan lang. Dahil lang sa iyong mga pangandoy, ay nauna-una mga problema. Ganun lang. Mga problema na may kasimbahan. Naalala ang mga pagkamo sa mga papa. Kung sa kanilang ikuhan, karon, bungga kayo mong kuhan, bungga kayo mong tibo. Namura na kakikasal. Ata nga, naiwanig pa rin. Kuhan na ng mga kuhan niya. Ay, wala. Balikamon lang sa mga kuhan. Balikamon lang sa mga eskwela. Balikamon lang sa mga apprentice sa mga kinabuhi. Naramang bibili, isa nga pa minabot. Naramang bibili, mga nila sa mga mabot. Soy, biyog na sa soy. Ayaw na sa soy, ha? Napigan mo yung kita soy, biyog na sa soy. Kaya, wala na akong ipag-puisin mo ha. Tagagin mo yung panglawas sa Ginoo. Tagagin mo yung mga pangandes, kinabuhi. Tagagin mo mga abot. Oh, kaya salamat. May gabi sa inyong tanan. May gabi sa tanan no, dagao na sa tanan, dagay salamat sa Ginoo nga gitagantan niya og maayong panahon, maayong paghinigugmay sa matag isa. O dagay salamat nga natakaron dinhi o sa akong malisay nga nabot na magid siya sa punto nga hamtong nga unta nana siya sarili nga pagpanikamot o tanan mga trabahoon kaya na niya kay ano na siya dili na magpasugo di na magpasugo mananan na lang o ginauta katagan pag mga daghang pagkatuigan o pagabot niya ang iyang mga pagkatuig sa pagkatuig lang nagkakay salamat. Daghan kay salamat sa inyong pag-anhin no niya. Wala siya makulit, party na ron. Okay, salamat. Kaya natin giveaways pa din ba? Marami pa question si Shai yung sa uli maghatag kay marami mahapon. Kanan lang. Like Cinderella, dreams are soaring high. Believing Hello. So may gabi sa tanan na unang-una gusto ko magpasalamat sa Ginoo nga naabot ali tanan ng safety. And kaduha gusto ko magpasalamat ila tito tita no sa pag welcome sa kuha. Happy 18th birthday Malaw. Finally, debut na dyan nimo. I'm so proud of you, the amazing woman you are becoming. From the simple, cute girl I met before, ngayon blooming na kay ka. More beautiful, more confident, and more inspired every single day.
padayon sa kung unsa man imong mga pangandoy, and I'm always here to support you. Don't be shy na mamagana sa duha. I know usahay okay kayo ko. Kasi bakit But I'm always here to support you. And kung mag-college na ka, I know kaya ra kayo na nimo. I know you. Ikaw itong babae na dilit yun magpapili sa kalisod. And nakita na ako hardworking kayo ka. As you enter this new chapter of your life, I want you to know na narrow ko always by your side through your dreams, your struggles, and your success. I will always support you. You deserve all the happiness in this world because you have the kindest heart and purest soul. And yung mga inspirasyon na para makabot yung in future. Para manikamot ka sa imong pag-eskwela. Hiwa ko may inspirasyon para in the future, kita ng duha. Tagdo, graduate, dili, kuhan, wala pa. Pala kaming duha, nakagraduate na. Enjoy your special day, make unforgettable memories, and keep chasing your dreams. 18 is just the beginning for something greater. And I'm so lucky nga, ikaw, proud kayo nga ikaw akong girlfriend. I love you so much, love. Forever yours. Thank you so much, Mr. Real J.M. Mangay. And now, Camille Suarez. okay, bubog ko sa ilang dito sa. So, good evening, everyone. First and foremost, I would like to say thank you to our Almighty God for blessing me with 18 years and wonderful years of my life, di ba? Kay grabe Diyos, iyang mga blessings sa gihatag sa ako all throughout the year nga ako ang ginaagian kay ginagay ko niya sa ako ang mga ginahimo nga dili ko magkamali sa ako ang mga actions and tanan-tanan. Thank you, Lord, for guiding and protecting and countless blessings you have given to me and my family. This celebration will not be possible without you, di ba? Kay dili man jud maposible ang ato ang mga celebration tanan natong buhaton kung wala ang Ginoo. So dapat sa atong tanan nga buhaton kay center jud nato atong Ginoo, dapat permit jud ang mga iyo guidance and mga yuta sa iyahang protection para maging successful o maging maayo ang ato ang buhaton. O kana i-guide po ta niya sa ato ang mga decision sa life. To my beloved parents and my siblings, thank you so much for unconditional love, support, and sacrifice. You are the reason why I'm here today, and I am forever grateful for everything you have done to me. So sa ako ang parents no, kamama o kapapa, tas ako ang mga igsuon. Daghan kayo salamat sa inyo nga suporta sa ako kay dili jud ako ni mahimo nga event kung wala mo nag-support sa ako. Dili na ako ni maabot sa nga part sa ako ang kinabuhi kung dili tungod sa inyo ha. Dili na ako na ma-experience kung wala mo sa ako ang kinabuhi. Thank you kayo, dili ko mahuman og pasalamat sa inyo ang pagkamaayo nga mga nga ginikanan ng pagkaigsuon sa ako. Love kayo kamong tanan. And I would also like to express my sincere gratitude to the sponsor of my dress, Karen Terral. Thank you so much for making me feel special and beautiful in this important day. Thank you kayo ate kay
Gabi dyan na to. Ani-ani nga dress. Asa pa tanawot pagpangita ni kay sa kalinan. Parang dili dyan na to bet duha. Yan, abot dyan tao. Buhangin. Sudlunon pa dyan to. Lisod kayo ang dalan. And thank you kayo te para sa imuhang gihatag sa kwa karon na mahimo ko nga inani ka gwapa. Inani ka nindot sa kwa ang gisuot karon and love kayo tamo ni kuya og sa imuhang mga anak. Og kanang forever lang ko na diri para mag on the way call sa imuha para magbantay sa imuhang mga anak kung naman kay lakaw ibilin ra jud sa kuha kay ready jud kayo kung mabantay sa ilaha. I would like to express sincere gratitude to Ate Lynn Laday, wala man si Ate Bibi diri kay sa kuha souvenirs kani jud nabilin diri mo jud ni mga tagag souvenirs. Kay siya jud ang naghimo ani ako ang mga souvenirs. Siguro jud ko okay na ka diha. Mano siya okay na tas muli na dayon pagbalay kay siya na dayon maghimo sa ako ang mga souvenirs. To my cousin Eliza, and to my pamangkin Cassandra, and to my boyfriend Real J, thank you kayo sa paguban sa ko during my pictorial. Bisan og kanang okay na kayo kung hindi na ko ganahan ng inana kay ginapush gyapon ninyo nga kanang okay kayo ko. Thank you kay Eliza, Cass, and love ay ako ni moment ron ay magbuhod. To Sir Ben, thank you for beautiful decorations. You made this venue look so elegant and magical. Sir, thank you kayo sa karong gikan pa jud sa start line. Gikan pa jud sa pag tanan-tanan nimo jud giano. Uban sa kong mga igagaw na nagtabang diri gabi sa pag pilit-pilit aning mga mga kortina sa taas ka pagka-kerker. Asa ko si Kerker? Ay! Alam ko siya ganina, Ker, wala yung nag-ilis. Mapili ko. Doon, buntang na marabot doon. Ay, nag-ilisyon na ganun. Sa ako ang mga igagaw nga nagtabang sa pagluto, tanan-tanan sa kong mga relatives sa Dalipi, sa Suarez. O kakuya Kim-Kim na nagtuyok dito sa lechon. Kakuya GR. Kakuya Nong-Nong na nagluto sa Sudan. Jack in the Sky family. Kaya nag-prepare kakihanhan nga. Teka na sa muscles. Kaya binumpag manok ay balon kami muscles. Kati Bache, Kati Tepi. Asa sa Kati Tepi? So my relatives who came from thank you for your presence and for celebrating these milestones with me. Suarez and the Lipi family, thank you kayo sa inyo pag-support diri sa amua sa sunod sa akong speech sunod. Sa mga relatives sa akong lolo, sa akong lola, sa akong mga tito at tita, thank you kayo sa pag-attend and pag-celebrate with me with my 18th birthday. And from Bukidnon, thank you kayo ate. Kay yun siyang gato bisag jud kayo kanang layo and lalo na karon nga gabi kusog kayo ang ulan. And to my YFC and CFC family, asan namuli na sila. Namuli to sila kay mamuto sila taga Buhangin. So namuli sila guna kay layo-layo pa dyan nilang travel. To my friends and classmates, thank you for your laughter memories and for being part of my journey. Your presence tonight means so much to me. Hi to my classmates! Hi! Di ba, uway, di ako dyan ko. Tama? Pag-disco pa man. Gaman ka? Di ka mo disco? Di ka mo disco? Sa akong mga classmates, hi, kaway-kaway kayo dyan! O, diba? Ano kayo sila lumalaban? Bisa gabi na kayo. And, Suguyang Marmar! Asa to si Marmar? Ano to? Gabi kay si Marmar, asa to? Ganina sa pag-picture and everything, pag-prepare and kakuya Runron. Thank you
and very energetic. Bisag, mawawa pa ni, wama ka niyo ka pa niyo. Thank you kayo. Sa akong mga igagaw. Hyrak, Eliza, Jaja, Terry, tanan. Kisa may pisimang luhod ni sila diri. Si Ate Han. Kisa man, sa akong tita. Hi, ta. Wigin, di ba nagawas na si tita? Dugay na ni ba gawas silang balay. Thank you kayo sa inyong tanan, sa akong mga bisita. Sila, thank you kayo sa pag-attend sa akong birthday. Bisag, unsa na oras? Alas 10 na, hindi tulog na. Nanay mo sa Thank you kayo para gihumantion ninyo ako ang special celebration. And sa my hi vlog! Hi! Nagihata lang documentation, Kati Gagang. And sa kang ate Yin Yin and Kat Dudualip para sa pagpananghid sa kwasa sa Manolitik para makapag-pictorial ko sa ilahang jacuzzi. Makapag-pictorial ko sa ilahang jacuzzi. Thank you kayo do, ante. Gamit jud to kami ning phone sa kwa kay nakita-kita na wala. Kita-kita to lawas. Thank you kayo sa tanan-tanan na support. Wala dili ko mahumanog. Pasalamat sa inyo ha bisan gusto mahatulog man eh. So, katugon na ang tanan o gusto na mag-party-party. Thank you all for making and second roses, treasure, blueberries, and candles. Thank you so much sa inyong mga special gifts and inyong mga wishes and sa inyong kwarta. Thank you kayo kay $1. Thank you kayo sa inyong mga gipanghatag. Bisan unsa kagamay o bisan sa kadako mo gihapon ang gihatag sa kuha nga kalipay. Thank you kayo sa inyong mga regalo. I will treasure this moment in my whole life because di ba kanang nabayuban nga kanang dili jud maka-experience o kanang 18th birthday tungod sa kanang mga manalagi sila yung mga kanang mga personal problem pero I am very thankful nga naabot jud ko sa inani nga time and inani ang ako celebration. Thank you jud kayo sa tanan-tanan sa akong mga kuya. Anak mo ilang. Thank you all for making my 18th birthday celebration unforgettable. I am also grateful to celebrate this moment with the people I love. May God bless you all. I love you all. Ngayong gabi itla usab. Yay! Thank you, Shai, for sharing your thoughts, your gratitude, and your dreams with all of us tonight. Your words truly reflect the young lady you have become. Thoughtful, confident, and full of heart. Ladies and gentlemen, tonight we have witnessed the journey of a remarkable young lady. A journey filled with love, laughter, dreams, and accomplishments. Keisha Camille Suarez, may the memories of this night stay with you forever, reminding you of the joy, support, and encouragement that surrounds you as you step into a new chapter of your life. On behalf of the Suarez family, Auntie Nene, Uncle Iploy, thank you for inviting us all here. And thank you everyone for celebrating with us. I would like also to thank Ron Galario Lights and Sound, located at Purok 21, Sitio Balite, Barangay Marilog District, Davao City. As we conclude this beautiful celebration, let us continue to hold her in our prayers, cheering her on as she embraces every opportunity that comes her way. Shai, may I leave you with this blessing from Jeremiah 29:11.
For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you a hope and a future. Once again, congratulations to our beautiful debutant, Miss Keisha Camille D. Suarez. May God continue to guide your steps and may your life be filled with endless blessings. This has been your host tonight, Queenie Diterol, and it has truly been an honor. Thank you, and once again, good evening. Now, the after party begins. On the night when the glass slipper shines, a fleeting moment felt just like a dream. In your eyes, I see the future clear. I want to believe, but I'm filled with fear. Like Cinderella, dreams are soaring high, believing in miracles, wishing on the stars. Even if this night fades away, love will stay. I hold it in my heart, waiting for you every day. When the bell of fate starts to ring, a glass slipper remains the proof of everything. In this cold, empty room, all alone, I remember the warmth of your smile that shone. Like Cinderella, dreams are soaring high, believing in miracles, wishing on the stars. Even if this night fades away, love will stay. I hold it in my heart, waiting for you every day. When the bell of fate starts to ring, a glass slipper remains the proof of everything. In this cold, empty room, all alone, I remember the warmth of your smile that shone. Like Cinderella, dreams are soaring high, reaching out my hand, hoping you're nearby. Even if this night fades away, love will stay engraved in my heart, knowing we'll meet someday. The glass slipper will never break apart. Our bond is strong, it ties us heart to heart. Even if the world changes its way, I believe